with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. This is your first time just dey then get post for YouTube, or you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video. Yeah, thank you so much for coming around again, and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk, and na Pidgin English we take dey knack our tori for here. We no just dey here to talk talk, but if you share this video, I believe together we go save someone today. So my people, today we wan talk about some people wey be say dem dey carry Bible, dem say dem be pastor. Me, I no fit call them man of God, because the kind thing wey some of them dey do, na wetin dey provoke person. In short, this video really provoke me. The videos wey we get this week, all of them, dem tie wrapper, dem wear koko shoe, na gboza gboza. This one na even small one for inside. Before I shook my mouth put for this story, and later I will come give my opinion and why I dey make this video. I just wan let us know say, you know, sometimes wey e be say all these people wey dey carry Bible, wey dey call themselves pastor, when some things go dey happen, wey e be say dem like to dey follow women, dem like to dey carry person wife, dey like to dey do some kind things, we go dey pity for the wife. We feel say maybe the wife no know, oh, we pity the wife, oh, she's trying to save her marriage, not knowing that most of them, their wife dey know. Na all of them dey the same secret cult, the same society, ritualist, na wetin me dey call them. But anyway, make we go straight to the story before we come say our opinion last last. So this story, e come concern one pastor wey im name na Peter Taiwo and im wife, Elizabeth Taiwo. Na dem be the pastor for one church wey dem dey call Christ Apostolic Bible Church for Abeokuta. Wetin dem do? Oh my God. This story, if you see the way dey provoke me, the way dey provoke people, because sometimes wetin you know say dem no go do you, don't try it to somebody. You understand? The thing, really, in short, make I continue the story. So my people, this pastor, he and the wife, dem dey this church. E get one young lady wey be say she dey choir, and this lady, she dey 16 years, and she keep herself. This matter, e dey provoke me well well, because we know the way this world don take dey civilized. Some children, before they even reach 14 sef, that Adam apple, they don chop their apple. You understand? This one now, she still dey 16, and she come decide to serve God, to worship God, to work for God. She come be choir member for this Taiwo church o, na she be. You understand? Okay, she go choir practice. After they finish choir practice, na pastor wife come call her, come tell her say that their pastor, wey dem dey call daddy, he wan see her, that he wan send her message, that make he go meet her for inside room. Na this innocent lady come waka go there o. As he just dey enter the room, according to this lady, he say na so the pastor wife just lock the door, carry key, comot. She come dey try to open door, door say make he hold her, he no fit open the door. Before you know wetin dey happen, he say na so pastor take jump on top of her, he come overpower her, he come chop the apple, the first fresh apple wey be say nobody don go there, Adam apple. Na so he come eat am. As he eat am finish, na she come sit down for ground, come put hand for cheek, come dey cry. Hey, oh, wetin e dey keep for im husband? He don promise herself say she go keep am till the man wey go marry am. Why e come be say na this papa yo-yo with him wife come do me this one? Where she for dey cry? Pastor wife come come, he come open door wey you know say your husband don do wetin he do finish. As he open the door, he come dey tell her say make she no cry again, say she don be woman now, make she no cry again, na now she be woman, and make she no ever tell anybody, that if she tell anybody, she go die. Na so pastor wife tell this pikin. As she reach house, now she tell her parents, tell her guardians, say see wetin happen. That's why e good to dey talk. Now they come go Eke place, they come use Eke take catch the pastor and him wife. Say why both of una go plan to do this kind thing to this innocent girl wey be say na una choir member? At first, they first deny. When they come see say water e don too dey pass under the bridge, they come agree say na devil work, na devil work. Why say na devil work? Pastor say na devil work. Can you imagine? Sometimes, you know wetin you know say if person do you, e go pain you. Don't do it to somebody else. The parents of that lady, dem make sure say dem protect their daughter, and this lady try to keep herself for her husband to enjoy, because she no fit talk say she never see, she don grow now, no be small pikin like that. She no see enjoyment for outside, but she decide to keep herself to enjoy herself with her husband, to work for God. Then wetin dem come take pay this innocent lady na to come force her, and the wife come even like say maybe the girl no survive am. Nobody go know wetin happen, say he and him wife dey plan am. Sometimes we dey see wetin dey happen for social media, the way some pastors dey behave, we go dey pity the wife dem, say, "Oh, the innocent wife, wetin e go do now? E wan cover for him husband, e wan save her marriage, na e cause am," not knowing that most of them, dem know wetin their husband dey do. For me, on my own opinion, let me dey talk here. So everybody have right to their own opinion for any matter, so you can drop your opinion for the comment section. My own opinion be say, no be say the man wan just enjoy himself to chop the apple for the first time. No, he and him wife, dem don go put hand for where dem no suppose to put hand. Na my opinion I dey talk so. Dem don go put hand for where dem no suppose to put hand, because na dey reign for them. Dem don join cult, dem don join ritualist. So wetin dem go do next? Maybe the baba don tell dem say the only way wey the something go take activate na to go look for fresh apple wey e be say e go chop. Maybe the man no know as e go take go about am. Over sabi wife go say, "No worry, me, I go help you. So far make the money dey come, make the ego dey come, we go dey see am dey use." No be surprise say, or maybe this pastor, where e go put him hand, e wan renew power, dem go tell am say, "You need to sleep with ve." The wife go say, "Okay, no worry," he go help am because he no see am around. Then he come get mind, he come go carry church member. And this thing wey he do to this lady so, who knows how far? Because all this thing no be ordinary. Nothing goes for nothing. As far as say dem don tell am say go look for ve, na to collect that ve glory or destiny or something important from her body. That's why I see say some ladies, dem go grow up, dem go go school, dem go dey decent, dem go get good character. To see pikin go be problem, to see husband go be problem. Some sef, dem go even see husband, but any man wey be say e just enter there, chop apple, e go comot, e no go like to stay. Dem go say, "Ah, this girl be good o, this girl nice, na very lovely somebody. Why man no dey stay for your hand?" Because nothing goes for nothing. Different kind of sacrifice na dem dey do, and na wetin dem take pay be that. Na the ritual wey dem take pay be that. How can this man be so wicked? The wife come connive with the husband. You wey be say you be woman, your fellow woman, you do this kind thing to her. When you be say you get children, law of karma go always knock for una door. Already, don already dey knock for una door. Una dey understand wetin dem do to this innocent lady? Lady wey don suffer, dey work for God. The thing even come pain me say, a whole choir member, person wey e come to the vineyard of Almighty God, say he wan serve God, he wan worship God. Na wetin dem wan take pay her, na be this one. Which story she wan talk? How she wan take start her story? So, according to them now, dem say the husband and wife, dem dey beg. Dem dey beg now, say make dem forgive them, say na devil work. If na you wey dey watch me so, God forbid, e no go be your portion, e no go be my portion, but something don happen, we must chook our mouth put. If na you wey dey watch me so, you go forgive this husband and wife wey dey come beg now say na devil work, and na this one, na that one, wetin dem do koro koro like this, like this, you go forgive? You go press charges? Wetin you think? Wetin you go do? Please leave your comment down there. Your comment is very, very important. So, and I go always advise our young ladies that anytime una dey go church, even though say na pastor wife na come call una say, "My husband dey call you, go meet my husband for there," don't go alone, because they are working with their husband now. Don't go alone, say, "Okay, since my wife call me, e no go fit do me anything." This one na lesson to our young ladies o, because I no fit tell una say make una no go church, because no be all church na e fake. There are still true church, but it's hard to find. But just be careful, na be the most important thing. So please don't watch this video without leaving your comment down there. Your comment is very, very important. Thank you so much for watching. We are not just here to talk talk. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will also change situation of things. If you share this video, I believe we're gonna help someone today. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video here. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. True Dreams, Bright Life with Lady T. See you on our next video. Bye bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will see you through.